Permisi dulu nih. Oh, iya, nih. Biar dapat bala-bala, biar cuco Tapi lihat aja. Kalau misalnya nggak ngasih, kita baret. Maaf, oke, kreatif. Kayaknya lu salah cerita deh. Gue naik pesawat, yang ada pramugari, pramugara. Masa ada tukang cangcimen. Ya, sekarang yang naik gini ada ngamen. Stay. Di mana-mana naik pesawat juga butuh hiburan kali, Ma. Tapi orang tuh Masa lalu, biarlah masa lalu. Jangan kau ulik, jangan tinggalkan aku masa lalu. Biarlah masa lalu. Jujurnya aku sedih. Hatiku tetap begini. Belum kelar, ini pamungkasnya. Ya. Neng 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 reng neng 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 neng. Nong neng nong neng nong neng nong neng neng nong neng nong neng nong neng nong neng nong neng nong neng. Hei, Udah kelar. mereka nyanyinya neng neng nong neng nong neng nong neng, padahal mereka kan neng neng. Apaan sih? Bang, beong bang. Tuh kan. kasih aja. Gue bingung ya sama lo. Lo kok so cuek sih? Kenapa? Dulu kan lo satu tim sama kita. Pantes Dia tahu, Mak. Ternyata gua nggak nyangka ya. Lo mentang-mentang nasib lo berubah, lo lupain temen. Puih. Ternyata kamu dulunya, Aku tapi nggak OP. kamu ternyata, tapi ya nggak apa-apa lah. Kamu sekarang udah jadi teman aku apapun itu. Iya. Jangan terlalu lama, nanti jadi gosip. Ini kok Kok pesawat kita belum sampai-sampai? Kamu emang tujuannya kemana sih? Aku kampung rambutan, Kak. Pesawat. Kalau mau ke kampung rambutan, itu kamu butuh naik bis aja. Jangan naik pesawat. Oh. Aduh, pramugarinya mana ya? Kayaknya kalau nggak ada pramugari, hidup kita nggak tenang deh di pesawat ini. Ini ada apa ini? Setahu gue lu kan pilot. Iya. Kayaknya kalau pilot, kalau ada apa-apa nggak ke belakang, Dewen. Di depan. Yang ke belakang kan di mana pramugari. Pramugari. Ya, ini kan udah di Oh, autopilot. ceritanya udah ada. Oh ada pilotnya masih Ya, ada. ada Oh, iya, pilot iya. juga. Pilotnya sekarang suka ikutan ajeb-ajeb ya. Loh enggak, emang kan ini buat alat komunikasi. Contohnya gimana? Loh begini. Ya begini. Nanti ngomong gitu. Ini ada apa ini? Saya dengar-dengar dari kedekatan ada yang Kejauhan. Kan di Kejauhan. situ. Bukan Pak, masa dia maunya ke kampung rambutan, padahal kan pesawat ini... Pesawat lumpurnya. Ini kurang ajar ya. Dibohongin. Dibohongin. Si Anwar, si Igun lagi nyuruh, gue mah yakin ayo masuk aja lu masuk aja pasti gitu, pasti gitu. Anwar, ibarat arti kerupuk, garing banget, Wan. Ya, Pak. Oke. Baik, kepada para penumpang yang terhormat kami ucapkan selamat datang di Emprit Airline. Perlu Anda ketahui bahwa pesawat ini akan kita naiki, kemudian kita duduki, setelah itu akan kita perbaiki. Apa sih kata-kata? Para penumpang yang budiman, pesawat ini ya. Para penumpang yang budiman, pesawat ini akan menempuh.
Kita ada yang namanya Budiman gak sih? Nggak ada. Nggak ada yang namanya Budiman. Saya Rohman, Kak. Rohman, para penumpang yang Bu Rohman. Hei! Dalam pesawat ada tukang bakso. Kadang-kadang, Kak. Lu tuh Lu mah berlebihan. Ini pesawat apa sih? Amen, ada. Orang amen, gue nauin, gue ngerti. Orang cangcimen, gue paham. Kang bakso. Kalau dari depan ke belakang masih oke. Iya. Belakang ke depan oke. Samping ke samping. Oke. Kan kalau pesawat harusnya ke depan ya? Apa ke belakang gitu Depan ya? ke belakang. Nyamping loh. Orangnya kan itu pangkalnya di situ. Dia turun, tuh yang langsung jualan ke bawah. Oke, silakan Rina untuk memperagakan apa saja yang harus dilakukan oleh para penumpang kita. Baik para penumpang yang terhormat, sebelum kita lepas landas maka gunakan sabuk pengaman Anda. Sabuk pengaman berfungsi untuk mengamankan diri Anda dan juga sekaligus untuk mengamankan hidup Anda. Perlu Anda ketahui juga bahwa di bawah kursi Anda terdapat pelampung. Gunakan pelampung Saya nggak Anda. di bawah kursi pelampungnya, Bu. Di mana? Udah bawa masing-masing, udah Udah bawa. bawa masing-masing. Pelampung. Gue Pak, ini pesawat apa sih sebenarnya gue nggak ngerti. Ini pelampung biasanya ada di bawah. Karena ini nggak ada, ya udah pelampungnya satu-satu ya. Hei, ini bukan Belum dipakai kan, belum keadaan darurat. Ini baru pemberitahuan. Namanya darurat kita nggak pernah tahu musibah kapan datang, say. David. Ya Anwar kalau ngomong. Belum pernah. Saya boleh nanya nggak? Iya. Itu ada yang tadi lewat, emang di dalam pesawat ada salon ya? Itu petugas. Saran saya, Heeh. kalau di pesawat ada yang kayak gitu, buka pintu jorokin, Bu. pramugara, Iya, pramugari. iya. Teman saya juga bisa loh, dia kasih tahu sistem-sistem pesawat. Oh, Coba deh. pernah belajar juga? Boleh silakan. Ya. Coba. Biar Coba yang dong. penumpang yang lain mengerti. Sesuai dengan sistem penerbangan internasional, maka dengan ini kami akan memperagakan cara menggunakan sabuk pengaman dan baju pelampung yang terletak di bawah kursi Anda. Halukan baju pelampung dengan cara menarik maka secara otomatis bola lampu baterai akan menyala jika bola lampu terendam dalam air. Masker oksigen akan turun secara otomatis jika suhu dalam pesawat turun dalam keadaan mendadak. Perjalanan pesawat ini juga dilengkapi oleh 6 pintu darurat. 2 kanan kiri depan, 2 kanan kiri tengah, dan 2 kanan kiri belakang. Dan perjalanan ini akan kita tempuh dengan jarak 1 jam 55 menit dengan ketinggian 30.000 kaki dari permukaan laut. Kalau tidak percaya, loncat dan hitung sendiri. Masih disuruh ngitung sendiri. Yang hitungnya nggak loncat juga, Pak. Ya. Selamat malam. Wendy, ngapain kamu berani-berani pakai baju aku? Hah? Kamu kan, aduh OB, itu ayo kembali ke ruanganku, udah kotor itu. Ayo bersihin. Hah? Pak, Ya. ini bukan pilot. Bukan dia ini OB saya. Kalau ini? Ini juga bukan. Ini OB, ini siapa? Bentar, ini OB, saya kepala OB.